Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan penandatanganan dukungan di launchingnya program Surung Sintak bersama Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan di panggung utama Siring Balai Kota, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 25 November 2023. Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan penandatanganan dukungan di launchingnya program Surung Sintak bersama Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan. Dukungan ditandai dengan penyerahan kunci kendaraan roda tiga untuk angkutan ratik kepada Kelurahan Belitung Selatan serta baju kepada jajaran petugas kebersihan di panggung utama Siring Balai Kota, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 25 November 2023. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kalimantan Selatan, Hanifah Dewi Nirwana, dalam sambutannya menyatakan, di launchingnya program Surung Sintak oleh pemerintah Kota Banjarmasin sebagai upaya dalam mengatasi permasalahan ratik. Melalui Surung Sintak ini, maka diharapkan, ujar Hanifah Dewi Nirwana, tumpukan ratik nang ada di wadah pembuangan ratik kada harus menunggu banyak, namun langsung bisa diangkut ke lokasi-lokasi Surung Sintak melalui pamen gerobak. Sudah dapat, tapi dapat komplain dari masyarakat. Apalagi TPS, TPS yang banyak TPS-nya. Sehingga dengan kegiatan ataupun aksi Surung Sintak ini, harapan besar yang ada bahwa sampah nggak sempat lama-lama ada stay di tempat-tempat tertentu yang ini indikasinya jadi TPS sementara. Dan ini kami sangat-sangat ikut bangga dan mengapresiasi semua upaya yang dilakukan oleh mitra kita, pemerintah Kota Banjarmasin, dalam menyelesaikan persoalan sampah. Tentunya tepuk tangan buat inovator kita. Mungkin demikian yang bisa kami sampaikan. Mari kita tetap semangat dan terus bersemangat untuk menjaga lingkungan kita. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, layanan Surung Sintak merupakan solusi terhadap permasalahan ratik dikarenakan membuka wadah pembuangan ratik nang hanyar sangat sulit mendapatkan lahan, bahkan ada nang ditolak warga. Menurut Ibnu Sina, melalui titik-titik layanan Surung Sintak, maka petugas kebersihan akan mengambil ratik dengan menggunakan gerobak atau kendaraan roda tiga. Untuk launching layanan Surung Sintak, ini solusi terhadap persoalan sampah dan TPS di Kota Banjarmasin. Karena persoalan sampah ini kan, solusi yang kita tawarkan adalah membangun TPS. Tapi tidak mudah untuk mendapatkan lahan. Lahan sudah didapat, masyarakat tidak setuju. Tapi bagaimanapun juga sampah harus diatasi. Nah, solusinya adalah dengan layanan Surung Sintak. Artinya ada titik-titik nanti yang ditetapkan sebagai layanan Surung Sintak, di mana ada petugas yang mengambil segera dengan menggunakan tosa, dengan menggunakan angkutan sampah lain, tidak sampai numpuk seharian. Tapi begitu ada langsung diambil gitu. Nah, itu harapannya supaya mengurangi timbunan sampah yang ada di TPS. Terutama kalau sampai malam hari, ya, kemudian karena kewalahan untuk mengangkut, kadang-kadang bisa sampai sore hari, apa, siang hari baru diangkut. Nah, ini solusinya seperti ini. Tapi lebih daripada itu adalah kami tetap menghimbau, meminta dukungan masyarakat warga Kota Banjarmasin, ayo kita buang sampah pada tempatnya. Tolong dibantu pemerintah kota dengan tidak membuang sampah sembarangan. Ibnu Sina meminta warga untuk bisa memilah ratik serta membuangnya pada wadah ratik nang telah disediakan. Untuk dapat melakukan sesi foto.